Кӑҫал Шупашкарта ҫӗнӗ шкул ӗҫлесе каймалла. Вӑл Гладков урамӗнче вырнаҫнӑ. Вӗренӳ тытӑмӗнчи объектсен строительствипе Чӑваш Республикин премьер-министрӗ Иван Моторин паллашрӗ. Радужный микрорайонта ҫитес вӑхӑтра ҫӗнӗ ача пахчи уҫӑлмалла. Вӑл 100 вырӑнлӑ пулӗ. Ача садӗнче ӑшӑ панӑ, сӗтел-пукан туяннӑ, халӗ кунта вак-тӗвек ӗҫсем ҫеҫ юлнӑ. Ҫу уйӑхӗнче вӑл пепкесене йышӑнма хатӗр пулӗ. Юр ирӗлсе пӗтсен тулаш енчен хӑтлӑх кӗртӗҫ. Подрядчиксем планпа килӗшӳллӗн ӗҫлеҫҫӗ. Ҫӗнӗ хулара ҫӗкленекен ача садӗнче вара лару-тӑру чаплах мар. Контрактпа ӑна пуш уйӑхӗнче туса пӗтермелле. Анчах та строительсем хӑш-пӗр ӗҫсене вӑраха тӑснӑ. Ӑшӑ панӑ хыҫҫӑн стенасем йӗпенме пуҫланӑ. Вӗсем типсе ҫитмесӗр шалти ӗҫсене пуҫӑнма юраман. Апла пулин те подрядчик ӗҫе вӑхӑтра туса пӗтерме шантарать. Гладков урамӗнчи 1100 вырӑнлӑ шкул строительстви пырать. Подрядчиксем канмалли кунсемсӗр икӗ сменӑпа ӗҫлеҫҫӗ. Пӗлӳ ҫуртне хута ярсан тӗп хулари вуннӑмӗш тата 24-мӗш шкулсенче иккӗмӗш сменӑпа вӗренмӗҫ. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳреве Иван Моторин электромеханика колледжӗнчи строительство лапамӗсенчен вӗҫлерӗ. Пӗлтӗр кунта промышленноҫпа инженери технологийӗсен тытӑмӗнчи пӗтӗм регионсен хушшинчи центр тунӑ. Унӑн тӗп тӗллевӗ – ӗҫ профессийӗсен ӑмӑртӑвне хутшӑнакансене хатӗрлесси. WorldSkills тӗнче ӑмӑртӑвӗ 2019 ҫулта Хусанта пулӗ. Халӗ мастерскойсемпе общежитисенче юсав пырать. Центр нарӑс уйӑхӗнче ӗҫлесе каймалла. Пуш уйӑхӗнче вара WorldSkills чемпионата хутшӑнакансем кунта Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнчен килсе ҫитмелле.